Sabbath khatvei hun kipan kik ni le guai. La nambat 197, Leitunga ding Lai Siangtho bu cih i omna ciat panin ah suakta takin ah Topa hong itnate, ama kammalte ngaihsun kawmin la sa khawm ni aw. Ai le, a huam thungetna le Topa kiangah hong kipuak sumpi tuamtuamte apna nei ni. Vanglian kong biak uh Pa Pasian, mawhnei khialna it bak lo na tate nong it veve a, cidamna le bang hun manpha nong ngahsak man na min siangtho kong phat uh hi. Tuni-in nangma Sabbath nite cidam takin ka omna mun ciat pan nong zatsak man lungdam ung. O Pa Pasian, pawlpi mi a neu lian pumpi taksa khadamna mawhmaina ngahsak kim ciat in, tuni na Sabbath ni buak van thupha lei thupha mimal kim tawh hong tungsak ta in. O Pa Pasian, lungkham sikhamte lungnop tawldamna hong piaksak in. A dah a kepte hehnepsak in, lamet beite lametna thak hong piaksak in. Pa Pasian, a diakdiakin pawlpi mite sungah dam lo, zato amte zongin, phual amte zongin, Topa, a min a kong lawh kim thei lo na man na thei hi. Amaute in natna tawh kizui-in tu mahmah na vangliatna khut tawh na lawng inla, noptuamna bek lo dam siangthona hong piaksak in. A diakdiakin tulaitak zato a om Nu Mawinu le Tang Sung Khan Khualte ading thu ngetsak ung. Siavuan siamahte tungtawn nangma damna hong tungsak inla, a kibawlna ding kisam sum le paite na siksak manin Topa, cidam tak a sawloi lam hong zuan in ah, nangma mai-ah lungdam ko teci pan a biakpiakna nei thei ding na vanglian khut hong lawnsak in. O Pa Pasian, USA gama om, ICU a om, a gim mahmah, hun sawtpi khua phawk lo a om ahi Sia Sawm Nang zong noptuamnate nong piaksaknate in ka lung a dam hi. O Pa Pasian, a sawloi zato pan hong ciah in, innkuanpih zi le ta, unau sanggam, pawlpi mite tawh lungdam ko in phat thei ding na vanglian khut hong lawnsak inla, dam siangthona teng piaksak in. A diakdiakin USA gama ahi zongin leitung bup tuama om Zomipih unau sanggam pawlpi mi khempeuh hih Covid natna thuak khempeuh thuak zawh hatna le Topa damna hong piaksak inla, a kilawh nai lote hong kilawh nawn lo na nangma vangliatna tawh hong liangdalsak in. O Pa Pasian, Malaysia gam sungah pawlpi mi naupai nupite hong thupha hong piaksak in. Sawt lo in ah, a suak dingte zong Topa, nangma thupha hong piaksak inla, cidam takin suak ngeina bang suak in a ki-at kul het loin, nau non zong a nute sung pan pumcing melcing khut kim khe kim suak in, nangma hoihna tawh lungdam ko thei ding naupai nupi khempeuh thupha hong piaksak inla, a suahna ding mun hoih mun nuamte hong vaihawmsak inla, a kisam sum le paite hong siksak ta in. O Pa Pasian, mat le hen thuak pawlpi mite bek hi lo in Zomipih unau sanggamte ading thu ngetsak ung. O Pa Pasian, nangman khamuansak in, thapiaksak in. Thuak zawh hatna, thuak siamna teng piaksak in, na sia si sia si mawh bawlsiatnate tawh kipelh a manlang cidam tang suah tang ngiat theih nading, tuni ulian makai kumpite tungtawn nang sepsak in. Mat le hen thuakte sung pan min kong lawh thei uh, Kawlgam ah Pau Za Mung, Malaysia gam ah Pa Mung Suan Thang, Pa Khup Cin Mang, Pa Zam Lam Khual, Tang Thang Kap Tuang, Tang Sangpi te lawmta a kipan min a kong lo thei lo khempeuh Topa, nangman suahtakna lampi hong sang cin kepsak ngiat inla, na sia si siate nong kipelhsak ta in. O Pa Pasian, pawlpi mite suan nasep nei nai lo khempeuh, nasep hoih nasep phate le Sabbath ni off day ngah theihna nasep teng piaksak in. Nasep neisate zong boss te maipha, tungsiah maipha ngahsak inla, cidam takin na sem in, a thamante uh kimtak cingtakin manmanin sangin na piak thupha teng dam ko tawntung na tate hisak in. Nangman na pawlpi nong makaih tawntung man lungdam ung. O Pa Pasian, pawlpi mite sungah ne ding dawn ding kisamte kisap bang uh nangman nong sik manin lungdam ung. Innsap, meisap, tuisap kisapte zong kisap bang uh nangman siksak inla, O Pa Pasian, nangma hoihna a lamdang ni khat khit ni khat mu in, O Pa Pasian, lungdamna teng na min siangtho phat tawntung na tate hisak in. A sawt lo hih Malaysia leitang mahmah panin, hih natna gilo pul natnate, corona natnate hong bei siangin, zumte, sangte, biakinnte, nasepte kihongin, ka masuan ciatciat uh zom thei in leh, hih biakinn mahmah pawlpi mite khempeuh maitang kimu in, lungdam ko na min phat khawm thei ding, nangma hoihna kikum thei in thupha hong pia ta in. O, tuni-in zong na mainuai-ah pawlpi mite in citak takin nangma kiang puak kik sumpi tuamtuamte sawm a khatte kong ap kong lui uh hi. Thupha hong piaksak in, a namtui sansak in, hong piakhia mimal innkuan kim tawh van thupha lei thupha tawh na dipsak ta in. Tuni ka hun ka vai khempeuh nangman Kha Siangtho in makaih inla, hih biakpiakna kihansuahna tenah hih lai mun pan a za ngaite zongin, innphual pan huih lak pan a za ngai mimal kim a dingin ah nangmah i semsemna, nangmah suah kilamthangna, Jesu dawnin kipuahphatna hong hisak inla, mimal kim tawh Sabbath thupha, pumpi kha damna ngahsak in. Hun sung khempeuh Kha Siangtho in makaih in gualzawhpih in ang. Topa Jesu min tawh lungdamna ko in na Kha Siangtho kiang in thu ngen hehpih in Pa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, tu-in ah hih lai munah khangno om thei teng tawh la khat hong sa nungin, tua khit ciangin KLAC Pastor, Pastor David Lian in Topa kammal tawh thapiakna hong nei ding hi. Tu-in phatna la sa dingin khangnote sam ni ei. Jesu lo buang cih la hong sa khawm nung. I omna mun ciat pan zong na na sakpih un cin ah Jesu min tawh hong zawn ung ei le. Lungdam mahmah hang ei. Topa hoihna thakin a mimal kim tungah Topa in tungsak hen. Tun Pastor David Lian zahtakna tawh sam pah ni. Happy Sabbath. Lungdam ei, hih lai munah khatvei maitai siusiau takinah khangnote ahi zonginah pawlpi mi sia siamahte hong mu kik thei ing, lungdam. Nihvei kong dinna ahih maninah nunga lesson tawh kinai lua na sak uh a leh nong cimtak phial uh zonginah hun tomno khat zangkhawm ni cih hong zawn nuam ing. Tuni hun ngah dinah kilamen lo, kal lai zang khawng khat paninah text hong lut vat hinah, ka thugen zong a tum a kak ahih khak leh nong na telsiam unla. Zanni biakinn ah tuiphumna hong teng themkhat, ko a pen huih mu tawm a kulte hinah, no a danah a bitsa hi lo ahih ciangah bit nai loinah bitsak tawm ka hih ciangah themkhat ka hun sun thapai tua ta ka hun bei, tu zingsang lah tuiphumna teng tawh. Ahi zonginah Pasian hong gualzawhpihnah hih banginah hun pha hong ngahsak kik ahih manin lungdam hang. Deninah zong siapa inah lesson hun kiciantakin limcitakin hong zangsak, hong zatsak khin ahih maninah lungdam hang. Hun sau la to kei ni, bang hiam cih leh Miharja group ah zong nai 2 teh kituah kik ni cih ahih maninah nai lang khawng nei leng kilawm hi. Tua ahih maninah sau lo themkhat kikum khawm ni. Gupna ngah kitelna. Neu lai khawng pan i zakzak mute. Gupna na ngah ta hiam? Na kitel hiam? Siamangpu bang dong leng bel bang ni ci ta maw, a kitel ni ci khat maw. A ni a kha ta maw gen thei sisetin ka tua cih laitakin a gupna ngah ka kitel hi ci khat maw. Inah tuni Lai Siangtho mun nih en masa ni inah, Isaiah lian 35 a neu 4. Isaiah lian 35 a neu 4 hong sim masa ning in ah, lungsim patau in a lauthawng mite kiangah, thakhauh un, lau kei un, en un, na galte uh tungah phu hong laksak dingin Pasian hong pai ding a, amah in note hong honkhia ding hi, ci un. Hih pen Pasian mite hotkhiat nading lametna piakna hi. Johan masa lian 2 a neu 28 khatvei hong sim kik ning. Johan masa lian 2 a neu 28. Ka itte aw, Khrist hong kilat ciangin lungmuang takin i om theih nading le ama hong pai ni ciangin i bukbuk loh nadingin amah tawh kiptakin kipawl ni. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mimal tanciat adingin Topan thupha hong buahsak ta hen. Tuni hih kammal nih bek siksan lo in ah, dena kipatna laisak mah bangin ah Pasian kammal honkhat kikumsuk ding hi hang. Dena i sim masak sungah a lauthawng muanlahna a nei mite thakhauhsak dingin ah eite hong cial hi. Hih tak munah a nihna i sim kik ciangin ah, amah hong kilat ni ciangin ah launa, linna om het lo in ah, ama ni ah eite kiptakin ah i din theih nadingin ah i Topa tawh kipawl tawntung dingin ah Johan, it Johan in ah nong na vaikhak hi. I leitung nuntakna sungah i zakzak, i zakzak, tatkhiatna thu ahi zongin ah, hotkhiatna thu, Pasian thu a gen khempeuh in ah, a gen masa sa in ah, Jesu Khrist hong tatkhiatna hangin ah eite gupkhiatna ngah hi hang, ci-in ah hong gen ciat hi. Kuamah ta in ah nial thei lo in ah zong a nial theih hi lo hi. A man ahi hi. Efesa a lian 1 a neu 4 sim tektek nawn kei ning maw. Efesa a lian 1 a neu 4 ah bang ci? Lei a pian ma pekin ah, lei a kibawl ma pekin ah tatkhiatsa dingin ah Pasian sungah eite hong kiteel zo hi, ci-in ah Paul in nong na gen hi. Tua ahih manin ah eite pen lei pian ma peka sehkholsa, tatkhiatsate i hi hi. Mangmuhna lian 13 a neu 8, hih Lai Siangtho mun pen, Mangmuhna lian 13 a neu 8 pen nih vei hong sim ding hi ing tuni maw. Mangmuhna lian 13 a neu 8, a masa in ah Sia Dr. Kam Khua Thang i hong teisak sung panin hong sim masa ding hi ing. Aman bang na ci tei hiam cih leh, tua ahih manin a kigo tuuno laibu sungah a nungta ding mite min, leitung pian ma pekin a kikhumna ah a kihel lo leitung mite khempeuh in tua ganhing a bia ding uh hi. Leitung pian ma peka nuntakna laibu sungah, tua tuuno laibu sungah a min a kigelh lo khempeuh in ah sapi bia ding, sapi nungzui ding, thuman panin ah pialkhia ding ci-in ah nong na gen hi. Hih pen Mangmuhna lian 13 a neu 8 sungah kimu thei hi. I nuntakna sungah Khrist tawh kipawl peuh leng eite langah hong pang zo ding kua om ahi hiam? Roma a lian 8 a neu 1, Khrist tawh i kipawlna kal leh amah le eite kikal eite hong nawngkaisak ding, hong susia ding kuamah dang om zo nawn lo hi. I galpa in ah eite hong susia zo lo ding hi, ci-in ah lungmuanna khat hong pia hi. Johan masa lian 5 neu 12 ah John in ah bang na ci? Topa a nei mite in ah nuntakna nei hi, ci-in ah nong na gen sawn lai hi. Tua ciangin ah Topa a nei mite i hih leh nuntak tawntungna a neite i hi hi, ci hi. Dena i gensa mah bangin ah gupna na kitel hiam? Gupkhiatna na ngah ta hiam? Cih dotna a kidot sialsial in ah kitel a ci tawh, tuni bel gen ding om nai pak kei a ci nam nih mi nih kipha den hi. Ei tuni in ah ngah mah ing, kitel mah ing a ci sinsen ding in ah tuni in ah hih taka hong pai mimal khat ciat ahi zongin ah online pana hong na ngai, net panin ah online panin ah hong ngai Pasian thu a lunggulhte, i lungsim kongkhak honsa in ah Pasian kammal i simsukte a telsiam a pomsiam ding in ah Kha Siangtho in ah i lungsim hong lonsak ding hi ci-in ah i lamen hi. Hih takah dena i gen mah bangin ah piancil ma pekin ah eite tatkhiatsa i hi hi. Tua in ah hong lungmuangsak ahi ve. Oh, kei tatkhiatsa, lei pian ma pekin ah hong kigumkhiatsa hi. Mangmuhna lian 13 a neu 8. Leitung pian ma pekin ah Tuuno laibu sungah ka min kiciamteh khin zo hi. Amen. Halleluiah. I cih cih tawh a piang diam? Hi takah Socrates i cih, lai-at siam professor, philosopher khat in bang na ci hiam cih leh, a kisittel lo nuntakna pen nuntak thamcing hi lo hi. Gennopna, cihnop ciangin ah, ze-etna ahi zongin ah sittelna a thuak lo nuntakna pen nuntak thamcing hi lo hi. Ama i nuntakna in ah man nei lo hi cihna hi ve maw? Korin nihna lian 13 a neu 5 simkhawm ni maw? Korin nihna lian 13 a neu 5. Thu um taktak mah i hi hiam ci-in nomau mahmah na ki-entel ciat un. Na ki-ittelna uh ah a cingtak lo na hih kei nak uh leh note sungah Khrist om ahih manin thu phawk un, pilvang un. Korin nihna lian 13 a neu 5 hi. Tuate nuntakna dena Socrates i gen mah bangin ah a kisittel lo nuntakna pen nuntak namtui, belh thamcing, a muanhuai nuntakna hi lo hi a cih mah bangin ah Paul in ah zong hi takah i upna ei le ei kisittel in ah thu um taktak mah ka hi hiam ci-in ah kisittel ding kisam hi. Tua lai munah um taktak i hihna le i hih lohna koi bangin hong kilang ding hiam? Roma lian 5 neu 1 panin ah 2 sum leng, upna hangin ah Pasian tawh kipawlkikna i ngah hi ci-in ah nong na gen hi. Oh, Topa Jesu in ah eite Calvary mualah a sisan manpha hong bua khin zo hi ci-in ah i up ciang hi ta hi. Um khin zo, kipawlkhopna dingin ah a sisan manpha hong luan khin zo ta hi. Johan masa lian 1 a neu 7 panin ah 9 sim leng, eite mawh nei i hi hi. I mawhnate pulakin thum leng mawhmaina hong pia dingin ah Pasian a kigingsa in a om ahi hi, ci-in ah John laikhak masa lian 1 a neu 7 pan 9 ah nong na gen hi. Tua ahih teh tua khit ciangin ah bangci nuntak ding? Oh, kei hong kihon khit ta hi. Mawhmaisakna hi ta ing ei, mawhmaisaksa hi ta ing ei, ci-in ah dingcip in ah lungmuang takin ah i ut ut in gamta ding hi hiam? Ahi zongin ah hiah Johan mah in nong na gen kik in ah, Johan masa lian 2 a neu 1-na, note na mawh loh nading un ah hih lai ka hong gelh hi, ci-in ah nong na gen kik ahi ve. Tua ahih manin ah eite i nuntakna sungah a siangtho nuntakna a Pasian in hong teelkhiatsa, leipian ma pekah eite adingin ah gupkhiatna thu a kigel khin ahi a, tua gupkhiatna thu i zak khit a kipanin ah a siangtho nuntakna ah a nungta dingin ah Lai Siangtho in ah nong na hilh hi. Dena i sim Mangmuhna lian 13 a neu 8 khatvei sim kik ni maw? Tua kong sim ding pen Zokam Standard Version hi in ah, mipi ngah dingin ah tam nai lo ahih manin ah a ngah lo zong om kha ni in ah, Zokam Standard Version a ngah lote in ah Zokam International Version, ZIV, Dr. Gin En Cin te hong tei, NIV pan a kitei hi in ah, tua zong na lem un la kei tawh simkhawm leng a khiatna hong kibang ding hi. Kilakna lian 13 a neu 8. Leitung piancil a thahna a thuak Tuuno nuntakna laibupi sunga min a kigelh lo, leitunga a teng mi khempeuh in tua sapi a bia ding hi. I man man hia? Khatvei hong sim kik ning. Leitung piancil a thahna a thuak Tuuno i nuntakna laibu sungah min a kigelh lo, leitungah a teng mi khempeuh in ah tua sapi a bia ding uh hi. ZIV, ZSV na lem un la, kei tawh simkhawm leng tel ding hi uh teh. Hih lai munah a gennop thu in ah, leitung pian ma pekin ah thahna a thuak Pasian Tuuno na om a, Tua Pasian Tuuno i nuntakna laibu sungah a min a kigelh lote in ah sapi bia in ah Pasian lang panin ah thuman panin pial ding ci-in ah hong na hilh hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho munte deihtakin ah i sim ding, i lungngaihkhop ding ka deih hi. Pasian in ah piansak ma pekin ah gupkhiatna thu na gel khin zo a, tua mah bangin ah Efesa sungah den a i sim mah bangin ah Paul in ah lei pian ma pekin ah teelsa in hong na koih ahi hi ci-in ah eite hong teel khin zo hi ci-in ah hong na gen ahi hi. Tua ahih manin ah eite Pasian tawh i kipawlkhop theih nadingin ah a kisampi pen in ah den a i gen mawh pulakna, confession, mawhna sungkhia in ah i mawhnate a mal a mal in ah Pasian kiangah thum in ah hong maisak ding, vantunga a om eite i palai hong thumsakpa Jesu Khrist in ah hong maisak nangin ah thungetna pulak in ah i mawhna khempeuh a mal a mal a i pulak ding kisam hi. Den a lesson ah siapa in hong sim hi. Biakna khatvei a tel khit uh ciangin ah, biakna thu khatvei a tel khit uh ciangin ah nisimin ah kikhel den zong kul tuan lo hi. Eite in bel nisimin ah kikhel den kul tuan lo uh hi ci-in ah gen uh hi. Tua pen khatvei gupkhiatna ngah khin ahih manin ah siangtho tawntung ding cih a ngaihsutna hi. Ahi zongin ah eite in ah nisimin ah a mimal in ah kikhel den ding hang a, mawhna pulak in ah Pasian kiang zuan tawntung ding hi hang ci-in ah den a in lesson in ah khatvei i za khin zo hi. Hiah, Khrist kiang zuatna laimai 62na bang na ci hiam cih leh, ama tungah nang mahmah kipia in, na honpa dingin amah na san leh na nuntakna bang zahta in mawhna dim ta leh ama hangin nang midikin hong kisim ding hi. Nangma zia le tong tangin ama zia le tong hong kikham ahih manin mawhna a bawl ngei het lo bangin Pasian mai-ah nang hong kisang ding hi. Amen. Tuni-in ah bang zahta in sia in, a beisa hunin gu in, thaikap in, zu dawn in, nuamsa in, hi mah ta lecin tuni-in Pasian na zuatna, Pasian kiangah na mawhna teng na pulak nak leh cikmah hunin mawhna a bawl ngei lo bangin ah na mawhna khempeuh delete, hong kiphiatsak ding ahi hi. Phiatsak cih ciangin ah phawk kik nawn lo, kiciamteh nawn lo, om nawn lo cihna ahi hi. Tua ahih manin ah eite tuni-in ah hih taka hong kihel mimal khat ciat ahi zongin ah live tawh hong na ngaihsak sanggam u le naute in ah i mawhna hong na kiphiatsak a, David, kamsangpa David in bang ci, Kumpi David in ah, ka mawhna kei tawh nisuahna le nitumna a kigamlat bangin tuipi thuk sung, tuipi thuk penna munah hong khiatsak in, ci hi. Eite tua bangin ah i mawhnate hong na kikhiatsak a, mawhmaisak sinsen, a siangtho sinsen a hong bawl ding, i mawhnate pulak in ah thum in ah ama i hehpihna, ama i hotkhiatna tuni-in ah ngak in ah ama kiang thu ngen ni. I nisim nuntakna ah khial den, mawh den ahi zongin ah eite mawhna khialhna khempeuh a khuhcip den dingin ah Topa Jesu i sisan in ah a kicing ahi hi. Hih takah hotkhiatna ngah khin ta ing, Pasian ta ka hi hi, teelsa ka hi hi ci-in ah mi tampi tak a ei a kipan kiphasak in ah lungmuang, khamuang i om liuliau laitakin ah a dahhuai thu in ah kimawh kik thei lua hi. Ama deih bangin om kei leng, Pasian zia le tong bang hiam ci-in kan kei leng, eite Pasian tawh i kipawl thei diam? Eite in ama deih bangin om hiam, om lo hiam cih pen i kisittel nading bang om? Ama thukham, ama i thupiak, ama i zia le tong a kigelhna thupiak khat om ahi hi. Tua tawh kisittel thei hi. Ama thu i man kei leh i gamtat siate pen ama kumpi gam sungah lutpih thei lo ding hi hang. Ama i zia le tong a kizatna vantung kumpi gam sungah eite i zia le tong, eite i mawhnopna lungsim, eite i ngaihsutna sia khempeuh tawh kilut thei lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah mawh bang loin, kawk bang loin i om theih nadingin ah i mawhnate pulakin nisim naisimin ah a pha nuntak toh dinga, i Khristian nuntakna lesson a i sin mah bangin behlap toto in ah khangsak den ding hi hang. Kei gupna ngah khin ta, ci-in ah tua munah tucip leng, naupang khat a neu tu a suak cil khat nawi tu, a nu nawitui kipia, a gol kha 6 khit ciangin ah an kimuam thei a, kum 2 dong nawitui kipia in, ahi zongin an tawh kihel to in ah, tua khit ciangin ah a hate hong po ciangin ah, pa, ken a guh pet zo ta, en hong pak ta lo. Pate en hong pak ta kei phial ta leh, taten a guh hong pet zo ta hi ve. Tua mah bangin ah i Khristian nuntakna pen tapidaw i hih cilin i up pen Jesu Khrist in ka mawhna hong maisak hi, cih hi a. Aw, kei tang dingin ah hong si Jesu Khrist hi, cih i san khit ciangin ah ama deih bang hiam? Amah in ah bangci lampi tawn lengin ah kei hong deih hiam? Ama i hong hilhna bang hiam ci-in ah i kan toto a, i behlap toto ding ahi hi. I nuntakna sungah ei le ei hi kisa tawmin, aw, Pasian in zong mawhneite it hi, mawhneite Jesu'n ngai hi. Aw, Jesu'n ngai hi mawhneite. Ahi zongin ah nang hong it hi bek a, a mawhna deih kilkel lo hi. Vantungah gutate, mithatte, nu le pa mawhna bawlte, mawhna a bawl limlim Pasian in ama i zia le tong hi loin ama a dingin ah, amaute dingin ah mun om lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna, i kha thu ah gupngah i kitel ta hiam? Hotkhiatna ka ngah hi ci napi-in ah Pasian thukham zui nuam lo, amah i deih bangin i tat nop kei leh tua hotkhiatna hong piapa a lungkim na diam? Tua hotkhiatna hong piapa in ah i mawhnate hong sawp siangsak nuam na diam? Pasian thukham zui lopi-in ah hotkhiatna ngah ing ci-in ah eite bang hangin ah kiphasak thei ding i hi hiam? Amah i zia le tong a ki-atna, a kigelhna, tua thubu, tua Lai Siangthote nisim le naisimin ah i sim toto ding kisam hi. Hih takah hotkhiatna ngah zo ing ci-in amau lungsim sungah lawpna tawh a gen tampi tak om hi. Lawpna tak tawh diangin ah, oi, kei hotkhiatna, koi hotkhiatsa ta hing ci-in ah a lawp a gen tampi tak om hi. Ahi zongin amaute in ah itna buppi, itna bucing hawmkhiat ding, kantel ding hanciam uh hen ci-in ah nong na gen hi. Tua leh tua itna bucing a cih bang a hiam? Johan a lian 14, Johan a lian 14, John i cih pen it Johan kici phadiak a, hih lungdamna thubu Johan sungah zong itna na gelh a, tua khit ciangin ah Johan masa, Johan nihna, Johan thumna sung khempeuh ah ka itte aw, itna thu, itna khahsuah kei ni, itna kiplet ni cih vive a na gen ahi hi. Hih takah Johan lian 14, a neu 15 le 21 sim ni maw? Itna thu mah gen e ve tengah. Tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zui ding uh hi. Itna i cih pen thupiakte manna, thupiakte zuihna. Khat veivei ciangin ah i neu lai khawng ci se leng, i pate in ah tua hih kei un hong cih pen a taktakin ah hong gawtna kisa hi ve. Gentehna in ah, meikha ah tu in ah, mei kicih in ah, sing dok kei un aw cih hong hih pen, hong gen pen, en va dok leng sing kikaikhia in ah ei hong kang thei a, bek tham lo in ah i an huan lai i meikhuk a mei pen mit thei hi. Tua ding pen thei khol lo in ah, sing na dok kha ken aw, meikha na tut leh. Ciangin ah sangkah lai bawra omte bang hi leh, vak lo ding. Siamangpu bang bawra uh ngei ciang maw? Mah sa, ciang zang zel e. Sat zelzel maw? Mah dong leng thei dei ve. Sat zel bang hang? Border a om ahih nak leh border thukhun om hi. Sang thukhun om hi. Tua ahih manin ah sang i deihna bangin ah i om kul hi. Sang i deihna bangin i om kei a, tua border la om nuam si a deihna thukhun ama i hong sawl i man kei leh ei pen sang i thukhun om bangin ah hong kisat in ah dan hong kipia zel hi. Malaysia bek hi lo in ah leitung bup ah COVID-19 hong lang in ah dipkuatna tawh kidim hi. Tu laitak bang hi leh case 10,000 lom in ah US khawng ah kah hi. Malaysia hi leh tu-in ah nga guk cih khawng, khatvei ni bang nunglam tek bel leh khat nih cih khawng in ah case bel kiam mahmah ta hi. Kidal nang hong khun suk uh ah kumpi lam pan ahi zongin ah WHO panin ah hong khun uh ciangin ah khut sil ding. Pualam panin ah inn sung na lut ah leh savan tawh na khut second 20 sung mate, second 20 sung sawp ding. Tua khit ciangin ah hand sanitizer ci-in ah alcohol 75% a kihel tawh na khut uh nul ding. Ciangin a puan a pai uh leh mask, maituam, muktuam thuah hamtang ding ci-in ah hong gen uh ahi ve. En tua va thuah nuam ken, kei cidam lel ing, kei ka dam hi ci-in ah mawk pai au au leng ei pen mat theih hi ve. Bus tung khawngah muktuam lo khat pen kituang thei lo hi e. Nunga khat vei ka muktuam pen pua lo in a nusia in ah bus pang pai ziau. Bang hi dia ei minute 15 bang ngak ta kin lua. A den ciah khat hong pai ka lut sawm. Tua pen in ah ca lim hong lak ziau maw. Muktuam pua lo e. Kingah lo maw. In ah hih ka muktuam pen a special kong lah sawm zong hi tuan lo, a tam man zong hi tuan lo maw. Cidamna themkhat gen pak leng. Hih muktuam a pualam pen khala, a sunglam pen a kang hi in ah. Hih a sunglam a kang lam a pat nel them om in ah, tua pen i kam lam a sunglam a thuah ding in ah, tua a sunglam a om i thuah ciangin ah hih teng a pat nelte in ah i cil tui ahi zongin ah a pusuakte na hup ding in ah, ciangin ah hih a pua a eng lam ah natna lungno ahi zongin ah, vui them ahi zongin ah nin them i pum sung hong tu dih peuhmah dal ding ci-in ah hih dan in ah kithuah in ah hih a khauh lam pen a tung lam a koih in ah a nem lam pen hih a i kha ah paisuak hi. Pawlkhat ten bel a i ci lam in a thuah zong om maw. Tua pen ei i dan ci-in ah hih pen in ah nuntakna hong pia kilkel lo napi in ah Malaysia gam sungah meileng tuang a bus i tuang zongin ah midangte kiang panin natna hong lut loh nangin ah hih in ah hong dalsak hi. Bek tham lo in ah ei natna nei i hih zenzen leh midang a lawhsawn loh nangin ah nong na dalsak hi. Kidalna kulhpi a bang ahi hi. Tua ahih manin ah hih kumpite in ah hong khun thukhunte pen ei a dingin ah phattuamna a om ding leh nuntak theih nang lampi ahi hi. Nuntak nang pia hi kei, ahi zongin ah nuntakna lampi amah in ah hong guansak hi. Pasian thukham i cih zong nuntak nang pia kilkel lo hi. Nuntak nang pia pen Jesu Khrist bek hi. Calvary mual a hong buak ama i sisan bek in ah eite hong hon thei hi. Mawhmaina hong pia thei hi. Ahi zongin ah na siangtho khit ciangin ah na puk kik kik nawn loh nang, mawh bangin na om kik nawn loh nangin ah amah in ah Pasian kiang na tun dong lam hong hilh dingin ah ama thukham, ama i zia le tong, Piancil, Paikhiatna, Siampi Laibu, Gamlak Vakna, thuhilhkikna, tanglai Jews te in ah Lai Siangtho ahih kei leh thukham bu a cih ciang hih bu nga teng kihel a, hih bu nga teng sungah limtakin ah na gen ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah gupna ngah i kitel taktak hiam? Aw, tuni in ah i lungsimte sangkhan in ah Pasian kiang zuan in ah i kitelsa gupkhiatna i letkip ding kisam hi. Mate 24:14. A tawp donga a thumante in ah nuntakna ngah ding uh hi ci hi. A tawp donga a thuman lo i hih leh kah le meikuang ei a din bawlkholhsa om ahi hi. Nuntak tawntungna den a i gen mah bangin ah i cih pen Jesu Khrist tungtawn bek pana hong luang hi a, tua pen eite in ah upna tawh i san ziau ding ahi hi. i san a, amah sungah lungmuang khamuang takin ah, patau lo takin, lauthawng lo takin ah, amah tawh i kikop khinkhian a, amah mitsuan a i om den nak leh i Khristian nuntakna vantung gam pichia hi cih tuni in ah a thakin ah i phawk ding kigen nuam hang. Kamkhen a video, KVBA khawmpi a ciamnuih genna. Siaten bel biakinn sung pan hong gengen, hong gengen in ah, ei a mipi lam pan a dot kik nuam lo ahih ciangin aman a siaten zong ahi mah sa in ah, aw ci-in ah hong mang lel uh hi. Ahi zong tuni in ah kong gen ding in ah, vantung gam hong tun phial mawk ding a cih bangin ah, tuni in ah hih kammalte hoihtakin na ngai un. Jesu mitsuanin a en den mi Topa in ah mawksuaksak lo ding hi. Philippi a lian 4 a neu 13. Tua Jesu a cih kua hiam? Philippi a lian 4 a neu 13. Khrist in a hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh nawkzawh nading thahatna a nei ka hi hi. I nisim nuntakna ah mawh het lo, khial het loin a kinuntak zawhna, Khrist hong piak vangliatna hangah i ngah thahatna ahi hi. I pu Enok hih leitungah mawh het loin na nungta a, Pasian i zia le tong bangin na nungta ahih manin, Pasian in bangci, leitungah a om dingin kilawmsa lo, manpha sa lua ahih manin, amah tawh a omkhawm dingin ah hingtangpi in ah vanah na la to ahi hi. Hebru a lian 12 a neu 2. Eite hong makai-in i upna a hong cingtaksak Jesu mitsuanin nei ni. Mailamah i ngah ding lungdamna hangin maizumna kihta loin singlamteh tungah sihna hong thuak a, tu-in Pasian tokhum taklamah a tu hi. Tua Pasian taklam tokhum tungah a tu Jesu Khrist mitsuan tawntung ni. Bang hang? Tua Jesu Khrist i cih in ah eite hong deihsak lampi hong na khunsak a om hi. Ezekiel a lian 20 a neu 11, 12, damtakin simkhawm ni. Ka hun ka naicing pian ta ahih manin ah hong hialbawl ta ding hi ing. Ezekiel lian 20 a neu 11 sim ni maw. 10 pan hong sim ning hi. Tua ahih ciangin Egypt gam panin amaute paikhiatpihin gamlak ka tunpih a, a zui peuhpeuh a nuntak theih nading ka thukham le ka thupiaknate ka hilh hi. Gawtmun ahi a, tua Pasian thupiak a cih pen i nuntak nang ci hi. I nuntak nang in ah eite adingin ah hong na khunsak ahi hi. Lungmuang takin ah tua hong khunsak lampi zui peuh leng, lam hih lamah mia tawh kilak, ei hih lamah pai ding, hih lam lauhuai zuih loh ding hi pah hi. Mawtaw hawl, ei lakah mawtaw hawl vava bel kiom kei in ah, mawtaw hawl ngeiten thei ding hi hang. Gia ci, gia gol tawh tuakin a cih leh gia gol tawh kituak a, damtakin a kikhin hi. Lam phei ahih leh kihat thei a, tua ciangin ah lam kawi ahih leh arrow, zebra arrow tawh hong kilak zel hi. Tua teng khempeuh pen thukhun, zinsikan, lansikan hi in ah, mihingte i nuntak nang a puak van le mawtaw le a sunga om mi khempeuhte i nuntak nangin ah a kikhung lamlahnate le thukhunte ahi hi. Ezekiel a lian 20 a neu 20 i sim ma-in ah, Ezekiel lian 20 a neu 12 sim ni. Eite leitung pian ma pek a nong kiciamteh khin zo a, Calvary mual panin ah hong luangkhia ama sisan in ah eite hong sawpsiang khin ta hi. Tua banga teeltuam, hong kiteel mite adingin ah hi takah Topa kammal simkhawm ni. Topa ahi keimah in amaute pen mi siangtho in ka bawlna thu a phawk nadingun kote kikalah thukimna limin Sabbath tan ding thu ka pia hi. Amen. Pasian in ah eite mi siangtho a hong bawlna lim a phawk, i phawk nadingin ah Pasian le ei kikalah a lim ahi Sabbath hong na koihsak ahi hi. Sabbath tanna tawh gupna ngah kei mah ni teh. Sabbath in gupkhiatna hong pia ngei kei. Thukham in gupkhiatna hong pia kei. Tuate a mawkna hi gupkhiatna a dingin. Ahi zongin Pasian in ah nang mi siangtho in hong ciamteh a, nang ama ta na hihna a lahna in, aw Pasian tawh na kizopna lim ahi Sabbath nang a dingin ah hong koihsak ahi hi. Ezekiel lian 20, a neu 20. Kei pen Topa ahi note Pasian ka hihna pen na phawk nading uh leh note tawh i bawlsa thukimna lim dingin Sabbath-te na siangthosak un ka ci hi. Eden huan pek panin hong bawlsak limte, zuih dinga hong piak thute, Sinai mualah khatvei suangpek tawh hong pia kik a, tunin eite i lungsim sungah Pasian tawh i kizopna a lim hong kipsakna in a Sabbath zuih dingin ah hong pia kik ahi hi. Tua pen tuni in ah nial kenkan in ah pampai in ah nawlkhin kei ni. Eite a dingin ah a kisam zia le tong Khrist Jesu in ah hong na khunsak ahi hi. Eite Pasian mi siangtho i hihna lim, Pasian tate, gupkhiatsa tate, ama a ding vantungah ama i laktohna kihel dinga, ama kiangah tawntungah a mang dingte in ah hih leitung mahmah panin Sabbath ni nuamsa in, ama sungah nuam a sa a, a tawlngate ahi dingin i Topa in ah eite hong deih ahi hi. John a lian 6 a neu 47, hih teng khempeuh i ngah theih nang, tawntung nuntakna i ngah theihna in ah upna kisam a, tua upna tawh hotkhiatna sisan hong luang hong buakhia pen i san ding ahi hi. Efesa a lian 2 a neu 4 pan 7, 2, 8 pan 9 te khatvei sim lai ni, tua tawh i hunte a zosak hi ni. Efesa a lian 2 a neu 4 pan 7. Damtakin nong na ngaihsak un. Tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin, i mawhnate hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khrist tawh eite hong nungtasak hi. Mawhna hangin misi i hi a, ahi zongin ah Jesu Khrist hangin eite i nungta hi, i thokik hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Sepna hang hi lo, thukham zuihna hang hi kei, Sabbath tanna hangin ah hotkhiatna ngah hi kei a, Pasian i hehpihna hang bek ahi hi. Khrist Jesu tawh eite i kipawlna hangin vantungah amah tawh i ukkhawm theih nadingin sihna panin Pasian in a hong thokhawmsak hi. Vantungah eite amah tawh ukkhawmna za i ngah theih nadingin eite sihna pan hong thokiksak ahi hi. Khrist Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzahtakin lianin lamdang ahi hiam? Ci-in a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theihna dingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Sihna sungah i kituiphum khin a, i thokik khin zo hi. Tua teng khempeuh pen tawntung minthanna dingin ah eite ukna za i ngahkhop nadingin hong thokhawmsak ahi hi. Neu 8. Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note i upna hang bek ahi hi. Pasian hehpihna pen na upna uh leh hotkhiatna na ngah uh ahi hi. Note thalawh tawm hang a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Pasian hong piak khawn khong nuntakna ahi hi. A sisan hong buak dih lai-in ah eite kiangah pek khat beek hong ngen lo hi. Eite kiangah siling khat beek hong ngen lo hi. Piasan beek hong ngen lo hi. A khawn khongin hong buak hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nang uh thu om lo hi. Na kisialh nang uh khat beek om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khrist tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl ahi hi. Eite Pasian tawh i kipawl ciangin ah i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin ah Pasian in hong bawlte i hi hi. Siangtho khin, kisawp siang khin, a ninah bualkik den ding maw? Vok bangin ah bualbual ding maw? Ui in a luak bel ne kik sam, mihing hi ve hang ngaihsun thei buang lo ding maw. Siangtho khin ahih manin ah, Jesu Khrist sisan tawh kisawp khin ahih manin ah, mawhna sungah kidiah nawn lo in ah, a siangtho dingin ah hong bawl eite siangtho ni. Hih pen eite omzia dinga a na ngaihsut kholh ahi hi ci-in ah Paul in ah Efesa Lai Siangtho sungah hong na gen ahi hi. Tua ahih manin ah hotkhiatna tuni-in ah na kitel hiam? Na nuntakna Pasian tawh na kipawlkhawm hiam? Na lungsim ngaihsutna khempeuh amah na sungkhia hiam? Tuni-in hih taka hong kihel mimal khat ciat ahi zongin, lai panin ah hong na ngaihsak mimal khat ciat in ah, na lungsim na ngaihsutna Pasian na piak nai kei leh, tu mahmah in na Lai Siangtho lem inla, khukdinin thungetna tawh ki-ap in. Na Lai Siangtho sim inla, dena i simsuk Pasian kammal i sim khit loh zong hih takah hon khat om lai hi. Tua teng lungngai kik inla, Jesu Khrist in bang hong deih hiam? Ama nuntakna bang i nuntak theih nen bang lampi hong na khunsak hiam cih lungngai khawmin, amah tawh thathak lai-in ah, ama khamgam nuamah ei teng mimal khat ciat khat bek peh lem lo a i kimuh kim nang, amah tawh a tawntungin a mangkhawm dingin eite Jesu Khrist hong sam hi cih i phawk ding deih hang. Tu-in ah i vekpi dingin ah thungetna ken hong nei ning in ah, tua khit ciang i hunte a mansak hi ni. Nuntakna man ngen het lo a hong kawm, mihingte hong bawl a, kote mawh nei kim lai hong tankhia kik Jesu Khrist nong itna kicing hi. Pa Pasian aw, nong bawlna, nong bawlsa kote si ding, man nei het loin vui a bang ding lel kim lai nong itna lian lua mahmah in nong tan kik khin zo a, tua nong tatkhiatna sisan a mawkna luan ding na phal kei a, leitung mi na tatkhiatsate khat beek in ah vantung gam ngah kei in, nangmah i bawlsa khamgam nuam luah kei leh hih nong tatna sisan a mawkna hilhial ah a luang ding ahi hi. Aw Topa, kote tuni in ah nang i nong tatna sisan sang siam a, nong hehpihna hanga hong luangkhia gupkhiatna thu tel a, nangmah tawh a tawntungin mangkhawm a, na tatsa mite tawh khamgam nuamah luahkhawmin, hih taka hong lukun, lai pana hong ngai na tanote khempeuh lungsim Topa nangman nong lawnna hangin, nangmah i zia le tongbang deih thei a, nangmah i nong khapsa khamgam nuam ka tun dongun, nangmah i zia le tong kal khat khit kal khat a kalsuan zo dingin thakhauhna nong piak a, nong kithuahpih ding le lunggim singim a hong pai mite khempeuh lungnop tawldamna nong piaksak a, lungleng khuangai a omte nangman na hehnem a, a dah a kap mite nong na hehnem a, Topa aw, khamuanna nong piak ding, na Sabbath ni simin hih bangin ah nangma kammalte ka kihanthotna uh ah nuntakpih in, nangmah tawh a kinai zaw kim dingin thupha nong buahsuk ding le khat beek peh lem lo a, nangma laktohna kihel a, nangmah tawh a tawntungin a mangkhawm dingin tha nong piak a nong ompih ding lunggulhin, sihna bandan Gumpa ka Topa Jesu min suang ka ngen hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen.